Ingdeng troke braisi Bodo Sahitya Sabha long manpeng aluhi sarpo manpen kachapapon India President Ramnath Kovind chetong dunpo. Arwa chiklo niphai clear ni Assam Tamulpur along India a President Ramnath Kovind nang palipo. Tamulpur district along kepadopon Ingdeng troke braisi Bodo Sahitya Sabha long an alangli palidunpo. Labang so mailong alangli manpeng aluhi sarpo manpen chetong dunpo. Kedamtang ni phairu hiniar ni pen kapang chengpon Bodo Sahitya Sabha radamai pi mate kepajut pinap arnilo. President Ramnath Kovind alangli palong niya mai chitong tekangji. Kechengsi ka chitong ponji amai lake Tamulpur district along kepadopon Bodo Sahitya Sabha amai anparta ihinana dabangke Guwahati rong supiar lo kido Khanapara long kepadobom North East Festival along an chitong damji. Ingdeng troke braisi Bodo Sahitya Sabha awai kalong suri pokepen lagisi armuan kapachitong ponji alamdo. Lasuangbong Bangladesh aderalong kido Bodo akhai tumta nang chitong dunji. Labang suamayalong President Ramnath Kovind alang liphan kangthum karni anparta misen pen kedeng dun thekji aphan pura Chief Minister Himanta Biswa Sarma penta dode sang siasai kedeng pon theglong. Manpeng kachupapon aluhi sarpo President Ramnath Kovind aphan an eom ke pachu dunjia warsai ke pathik pon lake Guwahati rong sopialong Khanapara long ke padopot North East Festival along alangli chitong tekangsi puthot Delhi rong sopian pangnupon chupo isi ningduk alam pangke dongkamukam along ke padopot Karbilamet amai ahutke Ratchari alisi ke pathe pon theglong. Lasuangbong Dr. Himanta Biswa Sarma phansi manpeng aluhi kachup hapon theglong tangte donatum isonalam mathadam sina manpeng aluhi sarpua manpen kachup hapon Bodo Sahitya Sabha lapet Karbilamet amai angbong kuan kacheprekdam nangli theglong. News report Karbi Anglong Live.